E Jugendhaus ass do, well et mega wichteg fir déi Jonk ass. Et ass do, fir si ze ënnerstëtzen, dass si eng Plaz hunn, wou si sech kënne wuel fillen, wou si sech sécher fillen, wou et och e gewëssene Kader mat Reegele gëtt, wou si Persounen hunn, un déi si sech kënne wenden. Ech mengen och einfach den Jugendhaus ass wéi e klenge Safe Space fir eis Jugendlecher, déi zum Beispill doheem e bësse méi Problemer hunn oder einfach déi bësse méi Gesellschaft brauchen. Dofir fannen ech eise Jugendhaus am Fong selwer mega gutt. Also Weekend ass méi lass, dat heescht et sinn och méi Jonker meeschtens do. An wéi gesot elo ab vum Ufank vum Weekend, Freides, kache mer ëmmer zesummen, well et ass jo och bis 9 op. An an der Woch ass bësse méi calm, kann een hei kommen fir seng Hausaufgaben ze maachen oder wann een esouguer Hëllef brauch fir d'Hausaufgaben, sinn och ëmmer Leit do fir ze hëllefen. Et ass en zweet Doheem fir déi Jonk. Ech sinn d'Francine, schaffen säit bal 9 Joer, elo am Juli 9 Joer hei. Meng Aufgabe sinn Personal geréieren, mat de Jonke kucken fir Aktivitéiten, Projeten. Déi flottsten Zäit ass déi, wou mer mat de Jonke verbréngen an och wann ee ka gesinn, wéi si sech entwéckelen. Am Ufank léiert ee se kennen, vläit schwätze se nach net esou vill an lues a lues léiert ee se besser kennen. Et gëtt een och méi iwwer si gewuer, gesäit ee wéi si sech weiderentwéckelen, wéi se och verschidden Hindernisser iwwerwannen an dat ass mega schéin ze gesinn. Mäin Numm ass Yves, 38 Joer al, schaffe säit 8 Joer hei am Jugendhaus zu Zolwer an zu Suessem. A wat mech ëmsou méi positiv iwwerrascht ass ëmmer Jonker eben kennenzeléieren, neier, wou mer dann eben während puer Joren hir Evaluatioun eben matkréien an dann eben, wa se méi al ginn, méi responsabel ginn an voilà, hiert eegent Liewen dann an de Grëff kréien. Ech kommen dohinner, well jiddwereen engem nolauschtert. D'Educateure lauschteren engem no, wann ee Problemer huet oder sou. Mär liewen hei mat de Jonken jo ähnlech wéi an enger Famill. Mär si vläit Bëssen d'Roll vun den Elteren. Jiddweree bréngt säi Pak a seng Geschicht mat an et ass flott all zesummen hei ze liewen.